Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Myriam. Merci Myriam. Et geet iwwer d'Material. Hei hutt der d'Objeten, eng Dreckskëscht, e Rank, eng Taass, Sëlwerpabeier, e Schal, deier Schong, eng Dier, e Pullover, eng Wäifläsch, en T-Shirt. An hei lénks déi Këscht mat där bloer Spéngel, dat ass d'Material. Aus Porzeläin, eng Taass aus Porzeläin. Aus Gold. E Rank aus Gold. Aus Aluminium. E Sëlwerpabeier ass aus Aluminium. Aus Kotteng. Oh, dat kënnen e puer Saache sinn. E Schal ass aus Kotteng. Äh, aus Seid. Also ech mengen dann e Pullover ass aus Kotteng an de Schal ass aus Seid. Aus Glas, eng Wäifläsch ass aus Glas, sou. Aus Lieder, deier Schong sinn aus Lieder. Aus Plastik, eng Dreckskëscht ass aus Plastik. Aus Woll, ah, da maache mer et nach eng Kéier, en T-Shirt ass aus Kotteng an e Pullover ass aus Woll, en laine. Aus Holz, en bois, eng Dier ass aus Holz. Voilà. Ech hoffen, dat ass elo alles esou richteg. Da kucke mer d'Léisung. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Bravo, ganz gutt, alles richteg. Ech widderhuelen eng Kéier, eng Dreckskëscht aus Plastik, e Rank aus Gold, eng Taass aus Porzeläin, Sëlwerpabeier aus Aluminium, e Schal aus Seid, en soie, deier Schong aus Lieder, en cuir, en T-Shirt aus Kotteng, eng Dier aus Holz, en bois, e Pullover aus Woll, laine, an eng Wäifläsch aus Glas, en verre. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!